Oh, bethuna namhlanje umhla we-25th of May i-birthday yentombi kaVuyokazi Nciweni kunye noMpumelelo Mseleku egama lingumhlophekazi. Molweni ndanamkela kuMaMgobhozi TV. Njengoba nibona ke apha bethunani kuhle ideko yonke into is on point. Yi-birthday party ke kamhlophekazi. uVuyokazi went all out. Ii-pictures nee-videos ke ziphume kwayizolo, and then abantu bathetha ke abantu bakwaMseleku khange banqonelele umhlophekazi isuku elihle lozalwa kwenzeka ntoni. And then ngoku siyabona uba ipati yenziwe Saturday kuba mhlambi ke isuku li-ideal for most people, and then the actual birthday yakhe inge-25th, so hence ngakhange kubabone nto ipostiweyo. And then ke ngoku sana uTat Mseleku wethuse abantu, wenza into ebenze bathi hayi sana uVuyokazi uyamthanda awuziva, babe besithi hayi nobutirelo ke sana konwabanga tu ngale into. uTat Mseleku uye waposta ipicture kaVuyokazi kunye nabantwana bakhe bobabini uNzulu kunye noMhlophekazi. So bathi abantu hayibo uVuyokazi ke ngoku umpostela ntoni, ngoba kaloku zikhona ii-pictures zikaMhlophekazi kunye noNzulu ingabo bobabini qha kumthanda uVuyokazi into bangela uba ube kanti uyamposta nayo nawo. uTat Mseleku le picture uye wabhala ne-caption ethi, "My grandmother Gogo Flo and my mother Joyce are rejoicing in heaven for Mhlophekazi and Nzulu yemfihlakalo." But then ke wabafaka bekunye noVuyokazi. Bathi abantu, hey, ubungenabafaka bobabini bebodwa, waye uzofaka noVuyokazi? And ke inoba utirelo akayithandi noyithanda ke noba le nto ke uTat Mseleku ayenzileyo. Sayazi ke bethunani kwakwezi season sisuka kuzo zothando nesithembu, izingane zesithembu, uTat Mseleku zange wabonakalisa ngathi unengxaki kunye noVuyokazi, yaba ngumpumelelo umntu obesele ngafuna ukuva nto. uTat Mseleku yena otherwise kukhangeleka ngoba wayengumntu omthandayo uVuyokazi kwaye wayefuna uba umpumelelo amtshate. Ibintle kakhulu ke bethuna i-birthday kaMhlophekazi. Abantu abaninzi bade bathi uMzantsi Magic makathathe uVuyokazi amfake kwezi TV show ke kuboniswe i-single mothers, kubone bazikhulisa abantwana bazonjani, you know. So ke bathi abantu hayi kungafuneka ibe ngumami club lowo. Anyways sithi happy birthday kumhlophekazi, intombi entle, uThixo amandisele kwaye amsikelele. Enkosi kakhulu ke bethunani ngokuthi nibukelele le video. Khanikhe nitsho ke nani nicinga ntoni ngale post kaTat Mseleku yothi afake noVuyokazi, afake nabantwana, whereas kuthiwa ebenofaka abantwana bodwa, waye efaka naye, uyamthanda gqithi uVuyokazi. uMaMgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.